Bukan nyuci muka sono, jembrek banget. Lalu mau yang jago. Udah, untuk main gitar mulu. Udah ceceker sono gini dah. Lalu. Ngopi bareng ngepel, bareng nyuci kek, sekali-kali bantuin bini. Ya gampang ah. Ngomel mulu. Apaan dah tuh gua ah, kemana sih tadi? Mending udah ngasih duit pagi main gitar. Biasa. Bodo amat lah. Yeah.